đom ñu pŏp lĕ. Hă. Cẩn thận kơ anai. Ƀu djơ̆ lĕ mă han, mă han mă sư̆. Lĕ, lĕ. Bơni ƀuôn sang khăp ing tui ayŏng adơi kơmơi kiăng tơlaih čun, ayŏng adơi ƀuôn sang ta lăng video ñu hmâo tơña kơ lŏn wai hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi Tin Lành anai, tơ arăng hil. Anŭn ră anai hiư̆m pă lĕ ih kiăng tơlaih čun brơi kơ ană ƀuôn sang ñu tơña anai kơ anai, kiăng tơ ih ƀuh. Snei ayŏng amai adơi tơlơi drơi ƀuh laih, brơi mơ̆n dih. Mơi tơm đung nanao mơ̆ kơ tơlơi kơnuk kơna cộng sản tạo ñu pia anŭn đào tạo mục sư, 21.011 vị mục sư từ năm 2006. Hlăm hơdră ñu nao truh kơ năm 2020. Hlăm anŭn ñu mơ̆, khua pô pơtô Siu Tôm, laih anŭn khua pô pơtô Maluki, laih anŭn Iki Iban, ñu mơ̆. Snăn ñu bình luận tơ anai tơlơi mơi đĭ lăm ngă YouTube, lăm tơlơi anŭn ñu laĭ tơ anai. Ñu laĭ tơlơi kơ čih tơ anai. Kơ čăm ta kơ anŏ. Yua anŭn, kơ lăng lŏk. Kơ anŏ kơ, tơ anai ñu laĭ tại sao Tin Lành ghen, tức là ghen ghét người Đêga. Anh em giải thích hộ với. Anŭn snei ayŏng amai adơi tơlơi ƀuh. Ih ƀuh Yuan. Ñu kơ ƀong ñu lĕ đạo Tin Lành. Hlăm ñu hoạt động là chính trị Cộng sản Việt Nam. Ih ƀuh mơ̆? Hnŭk thŭn 75 anŭn angan ñu tông mô. Kơ tlôn ñu phao lŭk, sung lŭk Yuan lĕ. Hơđiăt. Anŭn anai dŭm hră Ơi Adai ñu čih laih. Ƀiădah kơ drơi anŭn yua čih čang drơi thâo laih mơ̆. Ti glông anŭn ană, biăp, ao biăp ñu biăp. Ti gŭ Satan. Snăn, Yuan anŭn Nam Mi, anŭn ñu pia Nam Mô A Di Đà Phật, tui ñu lĕ. Mà ñu pia lòng thì đầy dao găm. Miệng thì Nam Mô A Di Đà Phật, lòng đầy dao găm Yuan lĕ. Snăn kơnuk kơna cộng sản mơ̆ng trung ương truh địa phương anai, Yuan, phung Yuan ñu, phung anai. Mâo sa čô mơnuih ñu čang kơ Đêga, khăp kơ Đêga tơ ôh. Trung ương ñu, ƀu trung ương dih ñu mtrŭn hơdră. Mă lŏn ala hmam dê djuh ia drơi, mdjiê mĕt khua wa mduôn ƀuôn sang drơi. Pơ si ngă ană ƀuôn sang ñu. Mjing mai. Pô anai jing dê pô dih. Msĕ si năm mơnŭt hlăk đĕ, hlăk đĕt anŭn. Yua đĭ tơ dlông na kơyâo, ƀam tơ dlông na kơyâo. Ñu truh prong ñu hrŏ na kơyâo. Snăn drơi anai hĭn tin ala dăp ngư Tây Nguyên drơi. Lu pô ur kơ Yuan. Ngă jing amĭ, jing ama, ngă jing amai, jing adơi. Lĕ anŭn brơi čan prăk čan piăng djơ̆ ôh ñu plư. Hlăm nợ bạc tỷ. Sĭ ala hma, sĭ ala pơk, ala sang, ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi hriăm ih. Ih ƀuh yơh. Kâo laĭ tui sa blư̆ lŏ. Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, kâo tơm đăng đĭ laih, anai kâo răk lŏ sa blư̆ lŏ. Brơi ayŏng adơi ñu thâo sang klă biă. Kâo đăng đĭ laih. Tơlơi anai čơ ayŏng adơi thâo, yua dah kâo laĭ laih hlăm tơlơi anai. Kâo laĭ hỡi tất cả tôn giáo trên thế giới nói chung, Tin Lành nói riêng. Ngày xưa Đức Giê-hô-va sai người đến để giải cứu con người, đó chính là Môsê. Ngày nay cũng vậy, Chúa vẫn sai con người đến để giải cứu chúng ta, mà chúng ta vẫn còn chờ đợi Đức Chúa Trời là sao? Đó là sự sai lầm lớn nhất của chúng ta. Chúng ta vẫn chờ Đức Chúa Trời mà chúng ta không chờ đợi con người mà Chúa sai đến để giải cứu chúng ta. Tại sao vậy? Tức là Môsê nao tlaih. Snăn mơ̆, cái Tin Lành ñu pia ñu lĕ anŭn ñu bao bọc đôč. Tức là bên trong là Tin Lành, bên ngoài là, bên trong djơ̆ Tin Lành ñu, bên ngoài là Tin Lành. Bên trong ñu pia anŭn, ñu msĕ si ñu gai cơ sở. Anŭn. Čang brơi ñu, čang brơi djai anăk Đêga drơi. Tin Lành thì ñu mâo tơlơi khăp, yơh mơ̆. Ñu chia sẻ mơ̆ hăng drơi, anŭn tơlơi ñu thâo mơ̆. Ñu mâo chia sẻ, tơlơi ñu thâo mơ̆, mâo mơ̆. Yuan ñu mâo anŏ lŏn sĭ, lŏn nia, lŏn ñu mâo công ty. Yuan ñu, ñu mâo brơi wai prăk biăng ƀăng trăm triệu dih. Pơ anăk Đêga anai, Đêga drơi ñu mâo tạo điều kiện mơ̆ công ăn việc làm mâo mâo. Mục đích ñu lĕ čang brơi drơi djai. Msĕ si mơ̆ kơ anai mơi blŭ tơ mơi Thanh Iban. Yuan mơdjai hĕ Y Thim. Y Thim tơngă. Tổng giám đốc bảo tàng anŏ Dak Lak. Ñu mdjiê Y Thim anăn, čang mblư̆ Y Thim anăn, čang brei khua ñu pia bảo tàng anăn dŏ kơnuah Đêga drei anăn, drăp Đêga drei luč čih, ñu huĭ anăn Đêga drei, anei hĭn anei mơ̆ mă. Ñu lĕ Đêga drei thổ địa, ñu djŏ bản địa ôh. Thuộc địa đôč. Thuộc địa đôč. Snăn yơh, tơdah drei anei tơduah dih anei hlăm bảo tàng drei mâo bằng chứng vật chứng čih. Si ñu mâo thâo lăn lĕ ƀu mă. Ñu duah mnêč djiê drei. Pô thâo ƀiă anăn, ñu mdjiê, ñu mdlưh. Pô thâo tui hlue ñu anei, ñu brei mă bruă ñu. Pơmluk hĕ. Pơmluk hĕ, ñu lĕ thâo sang ƀu tơmluk. Snăn ayŏng amai adei ñu klei mơ̆ng giải đáp kơ ih pô. Ih đăm tŭ hlue ƀing kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ôh. Ñu mplư đôč. Đaŏ hĕ tŭ mơ̆. Yua anăn ih ƀuh leh kơ abih bang bruă hơdră, yua hơget ƀing mnuih lăn ala kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu hil mnêč, hil biă mă ta pô ƀing đaŏ Đêga. Anăn tơlơi đaŏ Đêga Tin Lành anei hiư̆m pă lĕ Tin Lành tức là hiư̆m pă tơlơi bruă hiam, leh thâo hluh kơ abih bang bruă tơlơi sat, tơlơi bơngač, tơlơi kơnăm mơmŏt. Anăn yơh ƀing đaŏ ñu ƀuh klă kơ tơlơi anei. Pơ Đêga, ñu hil hiư̆m pă. Ñu ih ñu lĕ kiăng tơm Đêga lĕ čeng jing mnuih ta Fulro, jing mnuih sat ñu lĕ. Săm ñu ƀu thâo krăn ôh kơ tơlơi Fulro. Tơlơi Prăng lĕ mnuih Yuăn tơjuă, mnuih tơjuă, ăp ƀưk ñu ƀiă. Anăn ñu yap Fulro. Pơm tơlơi mnuih Đêga ta pô yơh pô phŭn pô lŏn, ñu ƀu kiăng ôh ta, ñu kiăng yap hĕ ta jing mnuih người Kinh kơ ñu mơ̆. Anăn lĕ yua dân tộc hiư̆m pă, dân tộc là chung, săm dân tộc. Các loại dân tộc, dân tộc Kinh, dân tộc Ba Na, dân tộc Jrai, dân tộc Ê Đê. Anăn lĕ yua tơpul abih bang dân tộc sa luč. Săm đối với Đảng Cộng sản Việt Nam, ñu ƀu dŏ ư ôh kơ tơlơi anăn mĭt wa, yua anăn ñu ĕp mnêč kiăng diệt chủng ană ƀuôn sang Đêga ta. Leh tơ kiăng prai hŏ abih bang phong tục tập quán Tây Nguyên. Săm ñu kiăng prai mơ̆, rĭm thŭn lĕ ñu brei ană ƀuôn sang anei ayun suang ƀơi Pleiku, ƀôdah ƀơi anih Dak Lak. Ñu iâu kơ tơlơi hơdơr abih bang bruă ngày lễ, ƀôdah cồng chiêng anei, ngày lễ thờ cúng anei. Mơ̆ng anăn čri ta Đêga, ƀôdah ta hmâo. Yuăn ñu hmâo mơ̆, tơlơi anăn, Yuăn ñu lĕ ƀu hmâo ôh. Phong tục Yuăn ñu gơ̆t, phong tục Yuăn ñu lĕ, či phong tục tập quán ñu, lễ ñu lĕ, áo dài ñu lĕ yơh, Yuăn. Leh dơ̆ng mŭ lăng ñu anăn, Yuăn ñu anăn. Pơ ană ƀuôn sang thâo mŭ lăng ñu mơ̆, ta ƀu thâo. Ta phong tục ta lu, phong tục ñu pai đei. Thờ ñu iâu thờ trời. Ta ñu pai đei anăn. Leh dơ̆ng cồng chiêng. Anăn mơ̆ng thế giới arăng tŭ ư, ƀĭt arăng thâo krăn ta, hlei hmâo cồng chiêng mơ̆ng lăn ala anăn čar Việt Nam. Chức là mnuih Jrai người dân bản địa. Ñu iâu cồng chiêng UNESCO công nhận kơ bruă anăn. Anăn yua hơget lĕ, ta thâo ƀuh ôh mĭt wa. Yua hơget ñu hil ƀu mă, Yuăn ih dŏ, Yuăn ih ƀuh leh. Yuăn lĕ ih rơgơi ñu mdjiê, ih tŏ ñu ñik. Ih ƀuh lu ñu pơluč. Anăn anei pơčeh Yuăn mĭt wa. Anăn ră anei arăng tui ĕp klĕ jing mơ̆ng anei pơnăp ta ƀuh klă. Pă anih čar tač ngao hrơi rơma anei. Ƀing tơpul mĭt wa ih ƀuôn sang ta, wăt tơpul ƀuôn gŭm, tơña kơ bruă hăng tơlơi gŭm gôp ană ƀuôn sang Đêga ta pô, kơ tơlơi djru, ră sui thŭn leh, ta hmâo tơlơi kơnăp tap djai, yua kơ Yuăn. Tui ta ih ƀuh mơ̆, ta hmâo djai ƀu kơ hlei ôh mơ̆ng đưm đă Prăng nao ta djai yua kơ Prăng, Mi djă nao ta djai yua kơ Mi, Yuăn trŭn ta djai yua kơ Yuăn mơ̆, ta hmâo djai yua kơ ta pô ôh. Săm thŭn blan anei yơh, arăng ƀuh abih bang bruă anăn ta mnuih djai đuč đač ƀuh mơnua Yuăn pia chết oan. Anăn mnuih ta pô phŭn pô lŏn, anăn arăng pap. Leh dơ̆ng ta jum abih bang phung djuai mnuih. Yuăn yơh, djai ta ăt tŭ jum kơ Yuăn mơ̆. Mi yơh ta ngă hlŭn Mi ăt ta mơak kơ Mi, Yuăn anăn arăng ƀuh tơlơi khăp ană ƀuôn sang ta prŏng pơ mă. Anăn ană ƀuôn sang Đêga ta pơ anei ta pô hlei ƀu pô, kăn thâo krăn ôh. Thậm chí lŏn ta mnuih hmâo lŏn ala ta kăn thâo lĕ. Yua hơget tơlơi đaŏ Tin Lành arăng hil. Hiư̆m pă arăng pơrơmut kơ Đêga. Ƀu djơ̆ arăng pơrơmut ôh, arăng kiăng djăp tăt hĭ, arăng ƀu brei ta mnuih thâo krăn pô phŭn pô lŏn ôh. Tui anăn mĭt wa. Snăn, drei ƀuh leh tơlơi mei mđung asăp blŭ anei, mei čang mă ñu pia anăn anak ƀuôn sang drei thâo luă gŭ, thâo mpŭ kơ anak Đêga drei pô mă bruă msĕ si hlăm ta čar Mi dih, anei hĭn drei ƀuh. Ih lač mlan hrơi 16 anei hă? Ñu srăng ur driâo lĕ. Bruă lu bruă yơh. Hrơi rơma anei ñu nao, hrơi rơma ƀing ñu nao mơ̆, tơpul nao mơ̆. Anăn lĕ tơpul hlei tơpul anăn? Tơpul ƀing mă bruă ƀing nao pơdah hră ƀing gah sang jơnum. Jơnum. Gah thâo krao kơ ƀing gah. Anăn drei ƀuh anăn jih jang bruă anăn ñu mă drei mpŭ yơh. Mĭt wa drei mơ̆ dưi ngă bruă anăn. Tui tui duah tơlơi ngê kơ drei dôk ti ala dăp ngư Tây Nguyên dih. Yua dah drei dôk ti Tơlơi dăp kơ Tây Nguyên dih anŭn ih ƀuh, ih thâo. Ƀiă ih dưi ngă ôh. Ih ngă anŭn si ngă, ñu lĕ phản động. Ñu ih lĕ ngă anŭn si ñu lĕ ih pô ñu pia anŭn vi phạm luật pháp. Phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Kơnơ̆ng hmei tơ anai dưi hưn dah. Ñu ăt đăng đĭ mơ̆ kâo ñu lĕ kâo vi phạm trang mạng ñu sang truy cứu. Có thể phạt kâo từ 10 đến 20 triệu. Ƀiădah hlăm ta tač ñu mơ̆ng ta Thái Lan anŭn truh ƀơi ta tač ñu ta Mi dih anŭn tự do trang mạng, tự do báo chí. Yơh. Mơ̆ kơnuk kơna mơ̆ mơ̆ sanăn ôh. Sanăn mơ̆ lĕ, tơlơi anŭn mơ̆ lư ñu lĕ anŭn čang brơi ƀôn sang drei mơ̆ tơlơi sa rơbit, čang ƀôn sang brơi thâo krăl bruă anăk Đêga drei, čang brơi ƀôn sang drei, ru bruă anăk Đêga drei. Tơ anăp anai lu dah, tơ arăng srăng mă bruă anăk ƀôn sang. Mă bruă arăng srăng hưn dah mă ƀôn sang drei. Čang pơlim tlaih anăk Đêga drei. Arăng nao ngă kơ nhân quyền, arăng ngă kơ tơlơi kơ tôn giáo. Tôn giáo nhân quyền đi đôi. Yơh, yơh. Arăng mă bruă tôn giáo lu, nhân quyền nao kơ tlôn. Anŭn anai mơsĕ si kơnuk kơna Cộng sản ñu lĕ sĭt lĕ, ñu lĕ sĭt ñu lĕ. Ñu lĕ anŭn, hmei ký kết hlăm Mi lĕ, ñu mơ̆ tự do, ñu pia anŭn, chiến lược toàn diện, thương mại và chiến lược toàn diện. Nhưng mà ñu pơmĭn anŭn Mi dŏng ñu hă, ñu ký kết hlăm anŭn lŏm ta, ñu vi phạm tôn giáo. Ñu srăng, arăng srăng mă bruă hăng tôn giáo, ñu vi phạm nhân quyền, mă bruă nhân quyền. Anŭn ñu čih hlăm Kôlôse kơ ƀuh kơdrêč 3 êlan 25, kâo răk brơi ayŏng adơi thâo ƀuh. Ñu čih hlăm tơlơi Yuan mơsĕ mơ̆n, hlăm tơlơi Êđê mơsĕ mơ̆n. Ñu čih snei, brơi čih čang ta ƀuh. Ta thâo kơ tơlơi anăk Đêga drei lĕ anŭn, Yuan lĕ anŭn, ñu mă bruă lĕ anŭn mơ̆ dưi ngă ôh tơ ñu. Ta mĭn hăng dih mơ̆ mĭn. Ƀiădah djŏ snăn ôh. Ayŏng amai adơi, kơ yua dah anŭn, hlăm Kôlôse kơdrêč 3 êlan 25 ñu čih. Klă leh snei, hlăm tơlơi Yuan. Ai làm điều sai trái sẽ phải bị báo trả tùy theo điều sai trái mình đã làm, không thiên vị ai cả. Ñu soh kơdrêč anŭn soh. Ñu čih anai. Ƀuh lĕ ñu dŏ, ñu ký kết hăng Mi anŭn, ñu pia chiến lược toàn diện anŭn. Ñu čang ngă lĕ, ñu mơ̆ làm gì làm. Mơ̆ mơ̆? Ñu tơkal anŭn lĕ. Djŏ či kơnuk kơna Cộng sản anŭn, đảng kơnuk kơna. Ñu bao che anŭn đảng kơnuk kơna Cộng sản. Yơh, yơh. Găp ñu ngă soh ñu bao che. Găp ñu ngă soh ñu dŏng. Hlăm hơdră Mi mơ̆ snăn ôh, kâo djă dlei tơ ih, sa čô mơnê. Hlăm ană kơ čô ñu vi phạm luật giao thông. Ñu mă bruă ñu pia anŭn, ñu yơh pô prŏng mă bruă ñu pia điều chỉnh, dŏ ñu pia anŭn, dŏ đèn đỏ, đèn xanh, dŏ ñu pia giao thông. Ñu pơjing kơ bruă ñu ngă. Ƀing dua čô mơnuih hlăk ai mă bruă tơm ngă đúng, ngă djŏ, tui si soh. Ƀiădah si ngă dua hrơi adai arăng mơdah clip pơ, arăng phóng clip pơ di ƀing trang mạng tơm arăng ƀuh tơm, arăng cắt đứt ngay lập tức. Anŭn. Ñu laĭ mơ̆ dưi ih lợi dụng chức vụ quyền hạn đe dọa arăng. Soh. Kơnuk kơna ñu, ñu ngă khua anŭn, ñu bao che găp ñu, bao che djuai ñu, bao che ayŏng adơi ñu. Hlăm hrŏm hră Aê Diê djŏ snăn ôh. Kâo đŏk sa blư̆ lŏ, Kôlôse kơdrêč 3 êlan 25. Hlăm tơlơi Yuan ñu čih snei: Ai làm điều sai trái sẽ phải bị báo trả tùy theo điều sai trái mình đã làm, không thiên vị ai cả. Ih lăng mơ̆. Bản dịch 2010. Snăn ayŏng adơi. Anŭn mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ih ƀôn sang hlăm jih mông ayŏng adơi kơmơi. Sĭt nik mơi ruă ruê nao ka ƀu tŭm nŭm ôh, rơkâo kơ pap abih bang ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang ih sem dlăng. Hmâo mơnit mông dơ̆ng kơ mơi mơdah, tơdah ƀing ih dlăng mơi ruă ruê ka ƀu tŭm nŭm ôh, rơkâo tơ ih bình luận pơgŭ lĕ kah phrâo brơi lu mơnuih thâo kơ tơlơi pơhing, laih dơ̆ng grăp mơnit mông ayŏng adơi kơmơi pơđung đĭ. Bơni ƀôn sang khăp yơh.